Ang sabsui school khulokya tongmana, ang le phaiyo, ang school khulokri phaiyo. Kisa ma khulokya dogala, 100 bar, 100 din kaba ma khulokya, 100 bochor ba ka hwnde. To bani kisa phaiya, ekjon ba, susu dunia khlai ma khulokya dogala. Ma khulokya, dogala ai ma khulokya. Lepa chini helper sa, order khlai phaiya khulai, dogala ai ma khulokya. Chwng mani ya, kita mani ya. Chwng. School no ma khulok phaiya, ma phaiya. Ang rang di bro. Ma khe cha tongna, ma khe nung tongna. Kwrwi bro. Bwsa bora no palogo. Ma khe cha tongna. Ani bungni mai no buisi lao BJP ni bro. Ma. Ma khe cha tongna, ma khe khangna. Nwng aro koi din rok kakha aro chakri khai tongni? 2016 ni. Ta asto bosor running hwnkhe no? Ang 2016 ni somni. Soisai tabuk tai lose khainai khai tongo. Hwnkhe nini chakri no spa suini khai tong tobo, spa sui tong? Bone rwng. Bone rwng. Bone rwng khe broni bo? Thalsurani. Thalsurani. O. Bwta khe tma khe BJP khayo. Bwta khe BJP khayo. Bra ani buni bai no sula tongo tabuk. Sap bora no palong ni. Aswk din bora 2000 khayo. Sa aswk khai tongno 2000 khayo. Parani bro no kuno objection rwjak nwng thik mote mai mi sungya tei ya hi. Nono objection. Nono nini uporo kuno objection khainai kwrwi no? Porbe bo randi bro hi ana sap pura palong nai hi parani bro bo likhe tongo. Apha, o dogano ma khulokya, orokoni didimoni hajar bosor kapha, wngmano chini je sungsudon wngya sani, didimoni mono kono tala ma khulok phaiya. Chini je eto bosor 2016 ni didi ayo helper bo mai mui sui tongni, tobo 2016 ni tobo asto bosor, sat bosor, asto bosor running choli tongo. Aswk bosor choli tongo, chwng parani borok kono protibad bo khaiya, boni namo chwng kono complain bo khaiya. Hingkhe tini sara je bo bangla jono tma khe bo Thalsora Bidakma para go tongoi. Tini bo bahai khe o jaga phai bo kwtal news khe phai mankha. Na o kwtal news khe no otho khe bono bo CDPO bo si tongo. Eto bosor chwng je kono amo khelai tongpha chwngno chini sara orgo school president tongo, ang bo ekjon oncholni secretary. Ang tongo, chwngno kok swngya mani bo bahai khe news khe mankha. Chwng orgo lekha porijak 12 pass bo khaiwi tongo, madhyamik pass khaiwi tongo, 8, 9 pass khaiwi tongo. Chwng orgo onek borok tongo chini lok. Chwng roni khe onek jono chwng solution khai mano. Haini bagwi no chwng mani ya. Je borokno songsodon wngya sani, hajar bosor kapha borok mono ma khuluk phaiya, mane songsodon wngkha, tar mane he chwng kwchangno he chwng support ta khainai, boni loge no chwng songothon tongo, kwtalni bagwi hwnkhe chwng kono news khe riya. Ino khaimango worker lamangnai tongo. Didimoni khaimang worker lamangnai tongo, helper lamangnai tongo, chini jaga bo tongo, chwng bono se riya. He gori kangal no maya nang hit ma khe nang sini. Aswk jora kheba nangwi ma cha rwsnai hinwi chwng char tongo. Bono o jaga, o se jaga go tma khe simang bo. BJP ni neta wngkhe se sima. Bono se je neta rok ni ono montri mondol na se kok swngni hiye school no bondo khai trwng. Tar mane no khe rini misi hor no. Se khe rini misi ya tale ki chan ni khai ya chwngla. Kon kogo bro no rini misi hinpha bo phaiye oro bo je kta phaiye joinir phai kha hinkhe tma rok. Uduk lanai pot khelamnai no. Je so je yon phai de chini school no khusi khulo ya khe school khwa khe thas twi. Chwng osna saro ri ya. Noni mono wng chuba je tabo je andolon khainai. Ta oro o jora go jodi se bro go sela hoya hinkhe no bahai ja lama thanai bwswk jora chuba kotor khainai. Chwng ai kur pha thanai je pha thanai. Je pha khe tal ni khai ya chwng ai jaga le ai tal le da sunya. Kwchangno susudon khaibaini pore khe phari khe kwta. Oino jaga bo tong bwlai. Nutun worker rok khaimung ma bono janja khaila ba neta tongkha. Janja neta kha khomta tongkha. Akhe bini keha no suinai nang tong. Neta phai khe le ma suiya chwng le niyok khaiya khaiya kwta na. Kwchang se niyok khainai chwng. Hambai. o parani ruwaja hisabe, parani okra hisabe tongo hinkhe nwng bisoi rokno twiwi tma rok sani muchung nwng khe? Ang tma sani muchung ni wng parani ruwaja hinkhe ang ha se siri ya hinkhe bichal no. Boi chwngno jana ya man se. Ar ang ruwaja no bar se jadi. Ai neta nigri tongo. Aro bo, borok se neta ya. Akhe wng parani neta no khobor se khai ya, borok ni sade bektigoto se ar ai tani ukhai kha. Akhe bono ma khela na. Akhe parang borok ba. O ta, o school na khulo riya. Ai tale ni ukhai ya. Harika school no saurai sinai o jaga ko bondo khai tonai. Ai ni tale ni kisa khai ya hin salai tongo. No khe tma tobo agini kwchang do lar tron misu kwtano lahon misu. Aswk bosor chwng age bwkrajwk thwini pore bahanjwkno rw kha chaya chuya gori kangal. Masiya manwiya gori kangal hiye rangni bamo hiye chwng drogo chini para bo borok.